Je vais trouver le meilleur fruit. Donc là, on a sable et on a ice. Vas-y, je pense que c'est ice. Hein. C'est ice. Ici, on a love, on a blizzard. C'est clairement blizzard. Shadow et quake. C'est... Ah non, je pense que c'était quake, mais je suis pas sûr. Ici, on a portail. Portail, c'est pas rumble, c'est portail. Ici, on a pain. Non, pas. Peu importe, je sais pas c'est quoi, mais c'est pain, pas ou un truc comme ça. C'est portail, tout simplement. On a blizzard et ice. Deux fruits très froids. Bah, c'est clairement blizzard. Hein. On a portail et shadow. C'est shadow. On a blizzard ou shadow. C'est blizzard. Et blizzard est le grand vainqueur.